Majua-jua man banta kerina nandi kekelengan ibas gelar Tuhan ta Yesus Kristus. Bujur si katakan man Tuhan di bata, ibas pe amorian ta bas pa asa minggu enda. Pengarapan ras toto kami, kita kerina na ibas keadaan sehat-sehat ya. Amin ija apa pe kita kerina na ringan. Riah kan bagi litna. Enda mo perkuah ati Tuhan di bata. Ibas kerina dampar kegeluhan ta. Gelah kai pe masalah-masalah sini hadapi kita. Tetap meriah ukur ta. Arkiteken kita fokus kubas keleng ati Tuhan. Kita labu fokus kubas masalah-masalah silit. Adi kita fokus kubas masalah-masalah silit nanti kekelengan kami. Uga apa pilatih ngesiakap ibas kita dalani wari-wari kekeluhan enda. Laka meriah ukurta dung naturah kapinakit ibas kita. Ema kamari dagi. Ngeluhlah kita. Ibas perkuah hati Tuhan. Sekali nari riahkan bagi lidna. Gela alu bagi ngasup kita ngatakan bujur man Tuhan di bata. Sekalian dah tema ibas pe amorianta. Ngeluh ibas peraturan di bata. Ibas ogenta Matius 10:5 ayat sada sesiwah. Mari dagi sipu-sikap pusu purukurenta. Ras kita ertoto. Bapa kami syuringan ibas kini rajaan surga. Tetap kami ngatakan bujur man pandu pas pak sawari enda. Keleng atendu tetap katawari pak saigejapkan kami. Sebab kam Tuhan tetap berkeleng ate man kami. Katandu ke disinari iya lokan kami. Maka ngerana kam lagi utuhan kami. Engkau sikap mengikan katandu. Ajari kami selalu kuasa kesahandu si badia. Tetap teguh-tegundu kegeluhan kami. Sampai tidur kami anak-anak anu Tuhan. Bujur Bapa sini surga. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus. Kami gorto teman bandu. Amin. Mari dagi si perdietikan si menjadi bahan ogenta Matius 10:5 ayat sada siwa. Bagenda karena kata di bata. Pengajaran karena adat sindekah. Jenari reh piga-piga kalak parisi ras guru-guru agama Yahudi dahi Yesus. Nina man Yesus engkai maka ajar-ajarndu la ngikuti adat nini-nininta. Opeman la iburuhina tanna rikutkan adat sindekah. Ngaloi Yesus kampe engkai maka ilanggarandu pedah di bata. Arkiteken atendu patuh man adat sindekah saja. Sebab nina di bata. Muhammad la man bapandu ras nandendu. Isi numpahi bapana entah nandena laban cilang iu kumati kap iya. Tapi nindu ngajar adilit kalak singatakan man orang tuana. Kai si banci ia lukendu ibas aku nari. Engkau ku persembahkan man di bata. Maka kalak si bage lanai ia ruskat nghamati orang tuana Alu bage lanai muharga man bandu kata di bata. Arkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pukula-kula. Tuhu kelkai si katakan Nabi Jesaya karena kam. Nina di bata. Bangsa enda ipujina aku ibas bibirna ngenca. Tapi ukurna dau sirang ibas aku dari. Lalit artina isembahna aku. Sebab undang-undang agama si ajarkan na emo peraturan-peraturan manusia. Si bareme karena bahan ogenta enda. Moria nandi kekelengan ibas gelar Tuhan ta Yesus Kristus. Adina si perdiatikan kita si menjadi bahan ogenta enda jana judul prekop pengajaran karena adat sindekah. Piga-piga kalak parisi ras guru-guru agama Yahudi tepung sie dahi Tuhan Yesus. Janani nama Yesus engkai maka ajar-ajar ndu lang ikuti adat nini-nininta. Opeman la iburihina tanna. Ikutkan adat sindekah. Artina ijenda, piga-piga kalak parisi ras guru-guru agama sinungkun enda. Kala enda situhuna nderami kesalahan Tuhan Yesus. Arkitekan iidahna ajar-ajar Tuhan Yesus lang ikuti adat nini-ninina. Salah sadana endandai. Opeman la iburhina tanna rikutkan adat sindekah. Artina kalak Yahudi enda, ia nagangi hukum Taurat entah pe Torah. Tetapi kala enda pe nagangi ka tradisi lisan. Si ikenal sebagai tradisi nenek moyang. Ija tradisi enda berkembang ia ibas generasi ku generasi seterusnya. Ras mencakup melalakal aturan-aturan tambahan. Sila ia tertulis ibas pustaka si badia. Contohnya bagi endandai. Sopeman la iburhina tanna. Tuhan Yesus pela yang gitalu. Alu penungkunan kalak parisi ras guru-guru agama Yahudi enda. Justru ibas ayat telu ngaloi Yesus kampe engkai maka ilanggarndo pedah di bata.
Arkiteken atendu patuh man adat sindeka saja. Sebab nina di bata Muhammad lahman bapandu ras nandendu. Isi numpahi bapana entah nandena labanci langikum mati kap iya. Tapi nindu ngajar, adilit kalak singatakan man orang tuana, kai si banci, iya lo kendo ibas aku nari, engkau ku persembahkan man di bata. Artinya, kalak Parisi ras kalak Yahudi enda lebih mementingkan adat sindekah. Gelah idah kalak ia badia, gelah idah kalak ia tutus, tapi guna engkelangi orang tua. Eda masih pentingna nina Tuhan Yesus. Labu saja mereka persembahan kubas rumah pertonton Tuhan. Gelah idah kalak, maka ngasup yang mereka persembahan si muhlina man Tuhan, tapi si tuhuna pusuhna. Dau kepekan ibas Tuhan di batanari. Maka kai nida Tuhan Yesus. O kalak si pukulah kula. Tuhu kal kai si katakan Nabi Jesaya kernakam. Nina di bata bangsa enda ipuji na aku ibas bibir na ngenca. Tapi ukurna dau sirang ibas aku nari. Lalit artina isembah na aku sebab undang-undang agama siajarkan na emo peraturan manusia. Tuhan di bata arah anak na Yesus Kristus. Laka banci ito kohi. Artinya Tuhan di bata ngidah pusu perukuran manusia. Labo banci arah bibir tanganca. Kita ngatakan bahwa Tuhan muhuli. Kita muji nembah muji gelar Tuhan. Tapi pusuh ta. Dem. Taki paci. Bas pusuh ta. Langergakan karena peraturan di bata. Mekap guna engkelengi. Tema ngatakan geluh ibas peraturan di bata. Tujun gelah moria si pemenanurikan percakapan Yesus, raskala Parisi bagepe guru-guru agama Yahudi. Si kedua kan ngergai suku bangsa si depan, si tading iskeleweta. Metode peanta, studi kasus, jana enda ikaitkan kubas primordialisme. Kaikin artina primordialisme. Kepaikan enda ibas bahasa Latinari, artina primus. Si artina pertama ras kata ordiri si artina tenunan entah pe ikatan. Ibas kamus besar bahasa Indonesia, primordialisme adalah sikap kesukuan yang berlebihan terhadap sebuah kebiasaan entah pe kelompok, suku, adat, istiadat. Artinya ulin akapna ya, kebiasaan entah pe adat sukuna, asangkan adat kebiasaan suku kalak sideban. Aturan-aturan ibas adat sukuna jadi orat geluhna. Maka la terlalu kena aturan adat suku sidebanna. Tuhu memang bahwa sikap si bagenda rupana lit ngestuhuna sisi positif ras negatif na ya. Positif na kai. Positif na gelah adat istiadat ibas sukuna la bene tetap terpelihara. Tapi ibas sisi negatif na turah sikap si pekiti. Ras nokohi, nandangi, suku si debanna. Arkitikan iyang geluh ibas nilai-nilai budayana. Maka ipandang na budaya si deban alu kacamata budayana jine. Artinya lalit ia menghargai karena kegeluhan suku kalak si deban. Adina ikatkan kita nandi kekelengan kami bas studi kasus enda ya. Lit sada jabu kalak karo, si Muhammad kal nandangi adat istiadat suku Batak Karo. Anak-anak sing muda di laki gelarna rakut. Kuliah di Jakarta, janakan cawi sudah misdat dahin i kantor perpajakan. Alu jabatan si mejile. Ibas ingan na erdahin jumpa mo atenangan na. Sekala ibas suku Jawa Nari. Kustina gelarna. Agama pelasri. Maka kurang cocok ia kap keluarga si rakut. Bagi gia, layo langi orang tua sura-sura rakut lakon jabukan bana ras Kustina. Si Kustina pe git nadingkan agamana gelasada kini teken ibas jabu. Singkat cerita, seminggu kenca perjabuna ikuta. Mulihkan merakut ras Kustina ku Jakarta. Guna erdahin ras membangun jabu simbaru. Bas tahun baru, rahma kerina keluarga besar rakut ku Jakarta tahun baru. Ibaba bibina gulen kutanari terites. Ipindo kena man permenna, gelah ilas kena terites dai. Arkitekan bauna akap si Kustina gulen enda, akap nanggo mali. Maka ia mbak kena kubas ingan sampah. Bengkat ia ke ruang tamu.
Isalamina sirah. Maka kundul ia rembak ras turang kuna. Maka perbulangan turang sirakut. Ngida sie mis merawa kel bibina manbana. Lengadung merawa, reh turang rakut dapur nari. Katakan maka tritus ngo ia mbeken kustina. Tambah me rawana na dirakut. La gejap na iblas kena maka kustina permen sila meteh adat. Permen sila ia rapken. Permen sila terpake. Kedungan na lanai siangkan rakut ras nandena bagai pe kustina. Ras krina keluarga rakut. Ya gundari si diskusikan kita. Si pemena uga pandangan du iba sikap ras pengerana na dirakut. Nandangi permen nasila sada suku ras iya. Uga pandangan tanah di kekelengan kami. Iba sikap ras pengrana na dirakut nandangi permenna. Sila sada suku ras iya. Gelar nape pandangan taya pasti berbeda-beda iya. Saja si pasti eda banci pe si pertimbangkan sikap ras pengrana na dirakut apa kabas jelma sinterem ya. Labo bage seharusnya na dirakut eda. Apakah ia sebagai keluarga kalak karo si Muhammad kel ya. Nandangi adat istiadat ibas kalak karo. Seharusnya memang anjar-anjar si katakan mansi kustina henda. Perkitikan ia labo basuku karunari. Apa ikan nan dirakut enda la gecap na kepekan ngoblasi na kata-kata sila muhuli nandangi permen na. Permen sila meteh adat lah. Permen la ia rapkan. Permen sila terpake lah. Enda dai iya awal na pestuhuna lakap senang na dirakut enda. Ibas erjabu si rakut ras si kustina enda. Kedungan na enda dai iya gara-gara trites. Ngoka yambeken akap si kustina enda ngoka mali erkitekan bau. Ambek kena saja kutong sampah. Kustina pelaka ngata ya man si mutuana. Seharusnya kata kena kaman bibina. Enda gulen si uga kineda. Oh bibi, bagikin memang gulen rasa harusnya memang idampingi kasih kustina enda. Guna melaskan gulen memang bagi kap gulen enda dai. Oh permen. Adi kalak karo tritus enda bagikin memang bauna labo mali. Bacikang bagi seharusnya. Enda lang arkitikan kustina. Rembak ia ras turang kuna, perbulangan turang sirakut enda. Enggo tambah-tambah kepekan permasalahan ia kap nandi sirakut enda. Palas na enda dai, turah nembo hati. La senang arkitikan si kustina enda. Gurjabu ia rasi rakut daramina kesalahan na usur. Memang la buka buhulis tuna. Adi kita selaku orang tua, abeka anak tanggor jabu. Sidarami usur kesalahan ibas permenta nari. Lakap sianggap adi bagi permenta enda enggo jadi keluarga hanta. Adi sianggap contoh adalah si kustina enda dai jadi keluarga ibas keluarga rakut nari. Uga apa penandenda? Pasti ajarina luan anjar karena si kustina enda. Uga karena tradisi-tradisi entah adat kebiasaan ibas suku kalak karonari. Pasti ya jarina aluan anjar labu kaya merawa-merawa bagi. Si pedua kan adikam jadi nandi rakut uga akap do. Cara si buhulina si harus dilakukan nandangi kustina. Uga kita nandi kekelengan kami bicara kita jadi nandi rakut. Uga siakap kita ya cara si buhulina si harus dilakukan nandangi kustina. Si pasti memang kustina eda labo ya ibas suku kita kalak karonari. Maka mari si ajari anjar-anjar. Uga karena kebiasaan adat istiadat kita selaku kita kalak karo. Bagi kape, teruslah iingatkan karena kustina enda. Karena kaikin biak-biak si muhuli ibas kita selaku kalak karo. Laka kita merawa-merawa memang ibas jelma si interem. Apakah ngatakan sah sila muhuli nandangi si kustina enda. Si petelukan turikan pengalaman du ibas kam berusaha beradaptasi. Ras ngalokan kebiasaan suku si debanari. Pengalaman ta, mari siturikan kita. Ibas kita berusaha beradaptasi. Ras ngalokan kebiasaan suku si debanari. Contohnya, bagi kita kalak karo. Kita mau panci kita ngerana. Pedas sekali kita ngerana.
entah pe tegas kalau kita ngerana akap kala panci adi begina entah merawang kita bagi langsung na bagikin memang kita adir cakap. Tapi ibas kita berhadapan ras suku kalak si deban. Contohlah suku Sunda ras Jawa. Marilah kita juga artinya beradaptasi ke kita. Ras lingkungan kala enda. Lemah lembut kadung na kita ngerana. Anjar-anjar kan kita ngerana. Artinya erlajar kita guna baca situasi ta. Laka kita memaksakan gaya komunikasi tapi man kalak si deban. Entah kalak si deban pe man banta. Kata kunci na ijenda mari kita erlajar guna ngergai karena kegeluhan kalak si deban. Alu perbedaan selit ibas kegeluhan na. Jana palas na mari kita tetap mengutamakan kekelengan. Asangkan guna kepentingan ta sendiri. Maka ngosah na kata di bata enda. Mari dagena di kekelengan kami kerinana. Tetap semangat kita ya. Guna ngergai karena kegeluhan kalak si deban. Ibas suku si deban nari terutama. Maka tentu nape marilah. Segelah kata di bata enda. Jadi gelementa kita pe tentu na kerinana. Isepe kita lah rendo bahan. Tetap ipasu-pasu Tuhan kegeluhan taya. Sehat kita menjuah-juah. Lah kurang sada KPR kita ikan kekelengan Tuhan pasti nampati kita. Tuhan lah pernah nadingkan kita ya. Tuhan kata wari paksa nunggu-nunggu kegelun kerina anak-anak na. Maka tetaplah kita berpengharapan kubas kekelengan Tuhan di batas saja. Maka mari dage ras kita ertoto. Bujur melalai katakan kami man bandu. Bapa kami siringan ibas kini kerajaan surga. Kebenaran katanduk go ibagikan kami. Tuhan dibatasi masuk-masuk katanduk enda. Jadi gelemen kami ICP kami sebagikan katanduk enda. Pasu-pasu Tuhan kegelun kami. Sehat-sehat. Menjuah-juah sanggap kami encari. Ibas kai pesini dahikan kami sampai tindu Tuhan. Gelah banci kerinana erdalan alum behuli bagi singena atindus saja. Pimpin kami Tuhan bas pak seenda. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus kami gorto toman bandu. Amin bujur melala Tuhan Yesus si masuk-masuk kita kerindana.